Uroe nyoe di saat tanyoe tahadir keunoe, nyang deuh ngon mata ulée tanyoe adalah sebuah rumah yang terbangun yang sederhana. Nyan nyang deuh ngon mata teuh. Hai nyang deuh ngon punyueng, peue nyang tapeugah. Tetapi meunyoe tapakai mata até, deuh peue laén jih. Ada sesuatu yang terlihat. Terlihat peue? Pertama, bahwa BMU nyoe adalah saboh pergerakan untuk terbangun peradaban sosial. Arti jih, hidup saling bantu-membantu. Karena sebenarnya Islam itu iman identik dengan saling menyintai. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Belum sempurna iman kamu sebelum kamu menyayangi yang lain sebagaimana menyayangi sendiri. Artinya merasa senasib, sama-sama senang, sama-sama susah. Yang kedua, yang terlihat rupa jih mantong na hamba-hamba Allah yang saling peduli. Tanpa ada kepedulian dari yang lain, hana mungkin na rumoh nyoe. Rupa jih, syedara-syedara geutanyoe hanjeuet taponis kriet that mandum. Ha, meunyoe tapeugah mandum ureuëng tapeusaban leupah meuteureu ureuëng kriet, nyan keuneuk leuboh hana le rumoh nyoe. Ini dari hati, dari manusia yang punya hati, yang punya kasih sayang. Karena nyan perintah Allah. "Man la yarham la yurham." Kalau kita tidak menyayangi antar sesama, maka Allah juga tidak akan menyayangi kita. Hanseb tanyoe ngon na taseumayang tok, tetapi ndak sayang kepada hamba-hamba Allah yang lain. Karena semua nasib itu takdir Allah. Allah neutakdir lam dunia nyoe bermacam-macam. Neupeugét inong, neupeugét agam, neupeugét susah, neupeugét senang. Neupeugét ureuëng kaya, neupeugét ureuëng gasien. Allah ingin menguji. Maka menguji sampai di mana kita mau perhatikan kepada hamba Allah. Karena hamba Allah ti mandum. Ma pakon keu jeuet meunan udeb, ti ka meunan geupeugét lé Allah. Meugeutanyoe geupeugét keu agam pih, ka meunan geupeugét lé Allah, keu tapeugét keudroe teu agam. Ya inong meunan ti, peugét keudroe thèk-thèk ka inong. Karena nyan ata Allah peugét. Tetapi persoalan jih uroe nyoe, ada kebaikan yang tersembunyi, yang ada dalam dari diri-diri manusia. Kebaikan nyan baru berfungsi apabila punya kepribadian yang baik. Ha. Uroe nyoe, nyoe tapeusapat di sinoe kan sebenar jih untuk pamer, bukan. Peulah meunyoe rumoh ka lheueh tajok, geudua aju, selesai masalah. Tapi keupeue tapeugét lagée nyoe? Karena tanyoe ingin menggerakkan, membangun peradaban. Peradaban sosial itu jauh lebih penting. Meunyoe takalon ngon selera, sang nyang beruntung nyang teurimong rumoh lah. Pane nyang teurimong rumoh beruntung? Nyang bi nyang beruntung. Ha, meunyoe tapakai kacamata iman, pemberi itu yang beruntung. Bukan penerima. Penerima itu tempat mencari keberuntungan oleh pemberi. Meuseu hana geupeugét ureuëng susah, kiban tamita pahala di tanyoe. Ha. Peulom nyoe uroe nyoe, tanyoe nyoe ka reuloh, meunyoe jameun masa sahabat, banyak pemberi sedikit peminta. Uroe nyoe banyak peminta sedikit pemberi. Ci balek sigoe. Banyak pemberi sedikit peminta. Ha. Malah lam agama pun geupeugah, ureuëng nyang berhajat nyang geusom hajat, nyan leubeh layak tabantu, leubeh le pahala tabantu ngon ureuëng meulakée-lakée. Meulakée sagoe nyoe, meulakée sagoe jéh. Na ureuëng leubeh parah naseb geuh, tapi hana geumeulakée, nyan ureuëng nyan taseutôt tabantu. Arti jih peue lam Islam hana geupeurunoe ureuëng meulakée, tapi geupeurunoe ureuëng memberi. Yang terbaik, yang berhajat, dia tidak mengeluh. Tetapi yang mampu, dia tetap memberi, walaupun tidak ke orang yang hana mengeluh, itu lebih baik. Leubeh le pahala teuh. Karena atra nyoe nyoe keuh nyang peureulée tapeugét. Jadi, BMU itu dakwah sosial sebenarnya. Soe man BMU nyan nyang dakwah sosial, soe nyang tem? Kon nyak seurah bak ayah yue dakwah-dakwah. Nyoe pakat malam nyoe, oh, uroe nyoe taduek inoe, droeneuh jeuet peundakwah lom. Pakat-pakat gob. Boh tameuseudeukah sidroe teuh, keumampuan pribadi terbatas. Ya kan? Sidroe di na ék tamita péng meunyoe sidroe teuh. Lé nyan tabagi keu gob. Hai meunyoe bri takarak habéh that peue nyang na. Tapakat gob. Maka ya uroe nyoe, nyoe kajak deungoe-deungoe inoe. Lheueh neudeungoe, nak peudeungoe bak gob. Pakat. Sehingga terbangun kembali. Nyoe uroe nyoe gohlom beh, mantong sidroe sapat. Tadakwah BMU hinoe Aceh. Tapi trok bantuan ideh luwa nanggroe, ideh Eropa, na ureuëng Aceh luwa. Rupa jih ideh tersentuh até geuh. Ha. Mungkin punyueng ureuëng jih, punyueng até leubeh trang. Maka bagaih trok su. Nyang dhoe-dhoe punyueng, punyueng até. Trép trok, hana deuh-deuh tapeugah. Han trok su geuh. Wa hum uzunun la yasma'una biha. Punyueng pih hana deuh deungoe. Artinya punyueng até. Maka trok nyang trang-trang punyueng, ha, nyang trang-trang mata até, nyang trang-trang punyueng até, trok bak BMU. BMU hana teurencana that phon. Memang bak ureuëng na, bak ureuëng susah-susah. Dudoe trok keudeh bak ayah. Bak ayah ya peugah. Nyoe kiban dak seumike. Nyoe bak ayah mandum cikok geuh ayah sidroe geuh. Ha, maka dudoe peugah teuk nyoe cit pakat. Bangunlah bacut-bacut, bacut-bacut. Ha, maka troklah. Ya, trok hamba-hamba Allah yang penyayang, hamba-hamba Allah yang murah hati, meusapat di BMU. Ha, jadi yang gabung di BMU pasti manusia yang ingin hidup bermanfaat kepada yang lain. Ha, maka nyoe uroe nyoe taduek hinoe, hinoe cit pudeb. Cit pudeb. Pudeb jeuet keu budaya nyang ikalon lé aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe kiban buet ureuëng chik ie. Singoh jih tena masalah tingat keu geutanyoe peubuet. Ha, karena tingat keu geutanyoe peubuet, peubuet jih. Ha, yah lôn jameun meunoe. Maka ipeubuet jih. Ha, hayeue ureuëng chik tanyoe jameun. Nyan ipeubuet jih gara-gara geutanyoe na pala tanyoe. Ha, sabab peugah nyan hana meucéh ngon babah jih. Ikalon mantong buet geutanyoe roh ikot gob na sipala tanyoe. Mengajak orang lain dengan hal, dengan sikap, dengan perilaku. Ha. Maka nyoe nyang peureulée uroe nyoe. Maka inoe ajak, nyan adak nyang na seumeubeuet-seumeubeuet nyang guru majlis taklim, nyan peugah bak majlis taklim, kok perhatikan pudeb sosial. Ha, hai meunoe fadilah ratib tapeugah cit. Fadilah seumayang tapeugah cit. Fadilah meuseudeukah payah cit peugah. Bahaya kriet payah cit peubeuet. Ha, kadang kamoe teungku, kadang-kadang hana han geujak peugah bak majlis taklim geuh. Hai neupeugah nyoe bantu BMU tabantu deungon gasien peusapat péng, iya takue han jak beuet lé. Ban tapeugah péng meupreuek teukeujot. Ha, ka hana jeumaáh beuet lé. Malon tanyong ilôn nyang neupeubeuet baroekon peue? Salah satu fungsi beuet peuubat kriet. Fungsi agama kan peuubat kriet. Karena kriet geupeugah, nyan lagée bak kayée nuraka tadi. Na cabeueng inan kriet, bukhlu. Ha, jadi, nyan cabeueng jih keunoe donya meutung-tung. Nyan singoh nyang mumat ukeue jih keudeh lam nuraka keudeh bai. Nyang kriet-kriet nyang keuhinan mumat udeh trok lam nuraka. Karena kriet, bahaya kriet. Maka poh kriet. Ha, peurtama tapoh kriet, dudoe tapoh ria. Ladôm na ureuëng meunoe, peue ka geubantu cit peuleumah-peuleumah bak gob. Nyang bantu nyan peuleumah-peuleumah bak gob. Hai, leubeh gét ureuëng bantu peuleumah bak gob ngon ureuëng hana peuleumah bak gob bantu pitan. Dua boh peunyakét nyan, kriet saboh, ikhlaih tan. I ureuëng nyang bi adak geupeuleumah bak gob. Iga nyan peureueng-peureueng adak peunyakét, peunyakét peuleumah bak gob saboh teuk. Kriet ka hana lé. Ka gét cit. Tahu ka wapu peunyakét komplikasi bah. Lheueh kriet ria lom. Ha, ladôm gadôh peukheun keu gob nyan peue meuikhlaih that. Nyan lheueh seumeujid uroe nyoe le ngon ureuëng hana ikhlaih. Hana ikhlaih mandum jih. Geujeuet Sahal bin Abdullah bah. Bak siuroe teungoh geuduek-duek i rumoh. Trok sidroe ureuëng sahabat geuh nyan. Teutrok keunan. Paih uroe Jumat geujak bak rumoh Sahal bin Abdullah. Ha. Karab Jumat mantong i rumoh geuh. Memang Nyan keuh hireuen masa sidroe waliullah karab Jumat mantong i rumoh hana geujak Jumat. Sementara rumoh geuh nyang meuseujid pajoh. Han mungken trok. Sijiôh ju. Kan noe tanyoe ngon meuseujid Padang Tiji. Mungken hinoe rumoh geuh, keudeh u Sigli meuseujid. Watèe karab Jumat, trok gobnyan nyoe pui roh hana jak Jumat geuh. Ha, jak kheueh. Makiban tajak Jumat nyoe jiôh that, karab Jumat tadi dia meutai rumoh geuh. Boh jak ngon lôn kheueh. Ha, rumoh iba jaroe jak aju lhèe boh langkah jak ka trok meuseujid. Peureuet teukeujot, pakon trok seumeujid lé lagèe nyoe. Hai nyan keuramat aulia. Jadi, geuseumayang aju nyan geuniréng. Geuniréng seumayang ureueng sahabat, sahabat Abdullah geuseumayang geuniréng nyan. Lheueh Jumat teubiet. Teubiet luwa, teubiet luwa geudong di pintoe seumeujid. Kalon tu ureueng di dalam seumeujid tu. Teungoh teubiet-teubiet, peue geukheun lé gobnyan. Ha, geupeugah, ureueng ibadat le. Tapi ureueng ikhlas nyang ni. Ya, kalau nyang le si riya. Aduh, nyan le jak seumeujid hana meu'oh ngon ureueng dum. Bèk pike hana seumayang sa. Jadi ureueng peubuet amai le bah, tapi ureueng ikhlas ni dah. Ni jameun kon ka meunan. Tapi beutateupeue lé geutanyoe, ureueng hana ikhlas, walaupun keu droe hana manfaat, keu gob manfaat. Meunyoe hana kriet. Ha. Hai meunoe, ngon gara-gara gobnyan ji ipeubuet ibadat gob. Maka gobnyan sagai hana pahala, hana ikhlas. Tapi keu gob keu manfaat. Kadang ka peue nyang siplueng-plueng awak gob. Ha. Bai keudeh. Dang-dang puléh, dang-dang peue keuh, dang-dang ikhlas peupuléh kriet ilèe. Saboh-saboh tapeupuléh, gét tapeuba keu peupuléh saboh-saboh. Pun peupuléh kriet, dudoe peupuléh riya. Ha. Maka uroe nyoe, tameudoa nyang jok-jok nyoe beuikhlas keuh. Bèk rugoe kôb jai pahala gadôh meunyoe hana ikhlas. Rugoe singoh trok uroe akhirat. Ipujoe manusia siat sagai tinggai. Singoh nyang hana trok, hei, caci teuh lom. Sai 10 goe tabi, sigoe hana tabi, kan tinggai keu nyang hana singoh. Ka nyo? Nyan manusia, tapi meunyoe Allah hana pernah geutuwoe keubaikan nyoe. Ha, hana tuwoe. Hana geutuwoe, bukan, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah tetap dekat, selalu dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Maka pergerakan nyoe pergerakan dakwah tu tadi. Ya. Peugöt rumoh instrumen mantong, tempat beramal. Nyang peureulèe terbangun, ha, penyakit murah, apa kan? Sifat murah hati. Sifat sosial nyan nyang peureulèe terbangun. Nyang beudeuh takalon lewat sikap dan perilaku. Nyoe fisik kayèe. Dudoe brok jih. Tetapi perilaku manusia nyoe nyang beuterbangun, ban jeuet keu budaya. Ha, nyoe ureueng Aceh jameun ka berhasil geudakwah ureueng Islam Aceh jameun. Tanda ureueng Islam Aceh jameun hana kriet. Bantu gob kan? Hai ka geubantu Jawa. Jameun, bantu RI jameun. Baleuh muprang. Ureueng baleuh jajah Belanda, pang ka kaya that. Tapi watèe mupakat. Hana awak laén, si dari Aceh phon bloe pesawat woe. Busoe buroe Aceh ripèe-ripèe. Ilôn na meuiwa, lôn na surat angkèe trok ngon ureueng watèe nyan. Ujok keu yuem pesawat, tapi rot ganyang-ganyang ka meuninggai. Hana soe angkèe. Hana soe peureumeun. Ha, hai jameun kah ibi surat. Ibi waji. Ha, ibi surat macam-macam, trok keunoe pakriban. Man meunyoe hana pahala ka rugoe. Tapi meunyoe na pahala, geubalah lé Allah. Nyang neupeugah nyan ureueng Islam Aceh jameun berhasil geubangun budaya. Islam ndak boleh rusak sosial jih. Ureueng Islam harus maju, ureueng Islam harus gèt dan na kemaslahatan ureueng Islam dalam semua aspek. Maka tanyoe hireuen di uroe nyoe, nanggroe Aceh syariat Islam, ureueng kriet. Ya, ho syariat man. Seumeujid hana peunoh. Ah, peue sebab? Itu pertanda dakwah ndak sukses. Ha, cara tanyoe tabangun Islam nyoe salah. Ha. Maka uroe nyoe bèk tapreh gob, salah-salah gob, tabuet ju keudroe teuh. Maka tanyoe nyoe tapeugöt BMU nyoe, nyoe pergerakan Islam, tapi di dalam sikap ke aspek sosial, lam aspek perilaku sosial. Dak tanyoe nyang geubangun lé Nabi. Maka lam Islam, infak wa sadakah nyan sangat penting. Bak ayat phon Quran laju, Alif Lam Mim, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Nyan ayat keupeudib. Ha. Ha. Hudal lil muttaqin. Soe muttaqin nyan? "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ayat keulhèe bak phon Quran, bak surah Baqarah, beriman dan berinfak. Bak phon niki ka idéh. Ha. Jadi, bèk inoe meunoe, meunyoe meuratéb, 10 ribèe kadang geutem. Bak meuseudeukah, 500. Ha, meunyoe puasa siat, meuseudeukah ka kriet. Ha. Kiban cit. Ha. Bak jiibadat pih jeuet, bak meuseudeukah pih jeuet. Maka meunyoe tanyoe beu-o ibadat, beuteuga meuseudeukah. Bèk idéh pih niet, nyoe pih niet. Idéh nyang le-le péng tamong syeuruga ngon péng ju. Maka kan tabloe syeuruga keudéh. Meuseudeukah ju beuleu-leu, infak bak jalan keubaikan ju teungoh na. Ka tateupeue droe, keu nyoe droe ibadat laén sikureueng, nyoe droe nyang na, beujeuet ju. Meunyoe idéh si asai ka kubaca Quran langsong teungeut ku. Ha, kira-kira aju asai ka seumbahyang ka langsong mumang ju. Ya ibadat dan seudeukah ju beuleu-leu ju. Idéh nyoe simpeuen saya-saya lah ulèe teuh mita. Péng saya-saya lah ulèe, dia belum seudeukah. Ha, karena tacok fadilah seudeukah. Nyoe keuh nyang inti BMU. Meunyoe gét nyoe udép, ka ubé noe rumoh tapeugét. Ha, meunyoe awai sit kan lagèe nyoe rumoh tapeugét. Ha, triplek mandum-mandum. Hai ubé nan mampu. Ma uroe nyoe ka ramé-ramé, coba JRG ka geutem. Nyan tidak harap lom perusahaan moto laén tem lom. Pakat lom. Nyoe ramé-ramé tu dumpu até. Nyang bèk peugah hai, iroh ku hai, tat-tat nyan. Nyang keu hai, beu-o. Han tatem. Hana geuyue nyang hai-hai, nyang ék-ék bubuet. Até taeu tumpok aneuk rayeuk, adoh tapeugah tanyoe, "Oh ma, kok raya hai rok." Hana geuyue nyang ék-ék, nyang hai, nyang ék bubuet. Angkot ju, saboh pangkreh kroh cok ju. Meunyoe ramé-ramé peubuet ubé-bé ék, ubé na abéh. Bèk adoh peugah hasé, meunyoe ramé-ramé dumpu hasé, sidom dumpu hasé angkot. Kamu ubé na peugah ramé-ramé. Meusidroe hana hék. Nyoe ka nyang le ureueng meulakèe meungeuluh bih han. Ha. Asai na masalah meungeuluh. Ha. Idéh ka hana harta, infak ngon suara. Kira nyoe ka na ngon keupeue su dua. Ha. Peugah hai meuseudeukah ya. Peugah ureueng laén. Nyoe tameuseudeukah keudroe 100 ribèe, tapeugah 10 droe teuk 100 sapo? Ka sijuta kan? Le pahala peugah ngon tapahala buet droe teuh. Seudeukah lagèe geubi keu ureueng sijuta jih, meurumpok keu geutanyoe. Tarom seudeukah 100 sagai. Ngon le tapakat gob, ka le lom. Geujeuet bèk yo neukeulaba kamoe dakwah. Ladôm yo peugah nyan ka seunang that. Awak BMU, tanyoe meuseudeukah, awak nyan cok pahala. Ha, hana geuaweuek ata droeneuh. Ata laén geujok lé Allah. Ha, hana geupeuyue ata pahala ureueng meuseudeukah jih. Geujok laén lé Allah. Tanyoe tapeubuet pakat soe laén lagèe nyan. Pakat meunan kan? Peubuet kareuna Allah, Allah han tuwoe keubaikan tanyoe beuh. Beuikhlas kareuna Allah. Dan meunyoe tapeuudép nyoe singoh jisambong lé gob kareuna dasar tanyoe peuudép, na neubri lom pahala lé Allah. Meunan cara tatamong syeuruga, meunan cara tapeuseulamat droe dari nuraka maté ujong. Peue tapeuleumah-leumah kaya droe bak gob. Ureueng kaya peuleumah kaya bak ureueng gasien, ka meunan bantu. Ha, kaya peuleumah-peuleumah yue droe bak gob, bantu gob. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik hadir selalu bermanfaat kepada yang lain. Kalau ndak punya harta, bermanfaat dengan suara, dengan perilaku. Na watèe, korbankan watèe. Na tenaga, korbankan tenaga. Nyoe ureueng bak lam BMU nyoe kan pike ureueng kaya mandum nyoe, bèk pike meunan. Meukeurau hana rumoh dum. Tetapi, rumoh memang tan, watèe na. Pikiran na, infak. Meunan lah kira-kira. Terima kasih. Ono mada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.